333 million qaytamız, kelisemiz. 333 million qaytamız, kelisemiz. Gerbish zavod. Zor jeri 21-diń jolında, joldıń boyında 6 sotıxlı, tórt xanalı usınday garajı bar, sırtları remontlanǵan úy. 333 million qaytamız, kelisemiz. Kreditke de shıǵadı. Qáleseńiz, ózlerimiz sizdiń ornıńızǵa kredit jumısların islep beremiz. Siz qol qoyıp ketiwge kelseńizler boldı. Tamasha, tamasha, tamasha. Bar ma qolıńızda bir 100 millionlar átirapındaǵı pul? Usı úydi sizge shıǵarıp bereyik, qalǵan jaǵın sóylese beremiz. 93 kodı menen 849 15 75 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń barlıq ilajların, imkaniyatların qarastırıp shıqsańız boladı. Bir-eki bólmesine kishigirim mehir-muhabbat jumısların kórsetiw kerek eken. Onıń ushın, álbette, sizge 333 millionnıń ishinde qaytıp kelisip beriledi. Layk basıp, kommentariya jazıp, qollap-quwatlawlar kórsetseńizler boladı. Aylıq tólemi de júdá qımbattan kelmeydi. Tórt etajdıń qası, kórip turǵanıńızday, átirapı qorshalanǵan. Jáne bir nárselerdi islep jiberse boladı. Zor. Bizden uzaqlaspań. Jaqsı-jaqsı úy-jaylar, qolaylı imkaniyatlar usınıs etiwde dawam etemiz. Olardı sizge kredit tiykarında shıǵarıp beriwge de járdemlesemiz. Bunnan keyingi siz qattıǵa kútip otırǵan úy-jaylardı kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.